On va appeler un autre Titi parisien, mais il est black cette fois-ci, là aussi la casquette. On l'aime beaucoup, donc Aïe Aimé. Aimé Nouma, tout de suite sur scène. Aimé. Bonsoir, Aimé Nouma, Black Titi de Paname. Je vous emmène une petite histoire. C'est un texte que j'ai répété tout à l'heure, c'est bien, très bien. J'espère qu'il va vous plaire aussi. On est dans les rues de Paname il y a une vingtaine d'années. Samedi matin à Faubourg Saint-Honoré, je suis assis dans un grand café avec un jeune mec super bien sapé. On dirait un tismé, comme son costard, il est croisé. Beurre bretonne, 21 carats, Bosgo, fier à bras. Et sur cet homme-là, il y a un pushka, un calibre, une arme à feu, quoi. Moi, Bob, pur style anglais, bagage sous le bras, super paire de shoes, costume en tweed, inter, lunettes, allure, cravate. Que 20 piges. Mais voilà l'allure, c'est parce qu'on va à Teco, on va à Quebra. Mais d'abord, on se fait bien requémar. C'est parce qu'on va à côté, on va braquer. Mais d'abord, on se fait bien remarquer. Cette histoire, elle a commencé que James, il connaissait un four qui paraît qu'il braquait, qui brassait, règne de l'or et des diamants. Un méga, mais alors un giga gros truand, qui pour le test leur a envoyé dans une espèce de château pour les soulever, étouffer un tableau. 500 queues cash l'avait payé. Il lui a même trouvé un équipier pour une grosse affaire qui se mettait sur pied. L'équipier, je sais plus ce qui s'était passé. Du coup, on me supplie, on me demande de le remplacer. Glandeur depuis 1 an, j'avais quitté mes parents, le foot, la capa, la banlieue et vivais d'expédient. Rien de méchant, on m'appelait l'étudiant. Et là, pour de vrai, on me proposait de faire un braco, d'être un vrai thug life. Rien à foutre, rien à perdre. J'avais dit ouais, en supposant le gun au chien cassé, qu'on lui avait déjà passé, et que James sans gêne trimballait toute la sainte journée. Moi-même, on s'était promené sans une thune, enfouraillé, se disant qu'on allait s'essayer. Et là, dans ce féca, on se racontait comment avait été ce qui était peut-être déjà notre dernière nuit de liberté. Grave en panique, l'air hermétique dans nos habits chics, on est entré dans la boutique. Pas eu de hic, c'était magique. On a gaffé à l'alarme, le vague alarme, sorti notre arme, braqué la dame. Mise dans un coin, un sparadrap à saucisson, on a fait ça comme des cons, des couillons. Jusqu'à la brave femme, enlevant son baillon, il y a une alarme, faites attention. Du coup, on s'est senti mieux, on a vite fait l'état des lieux, soif et beauté du métal précieux, on s'est servi, parti en 2-2. Dehors, il faisait beau, dans mon sac plein de roro, du roro par kilo. Franchement, il faisait beau. Dehors, il faisait beau, dans mon sac plein de roro, un gros BM est arrivé, à Piler, on est monté, dans Paris, on a roulé, parking souterrain, on a stoppé. Et là, la vie de moi, j'ai flippé. Je me suis dit, c'est terminé, c'est ici que tu vas crever. T'as vu? T'as voulu faire le vrai, ta mère, elle aura plus que ses yeux pour pleurer. Mais le boss, c'était quasi réglo. Il nous a filé quelques faux fafios, a dit, la maille, mercredi. Nous, on a acheté les journaux. Première page, il parlait que du braco. On se sentait comme des héros. Incognito, bah, plus beau, plus costaud que Robert De Niro. Le mercredi est arrivé. Moi, j'avais jamais eu un lové. J'ai passé mes nuits à rêver, imaginer, demander combien on allait me donner. Les fringues, les femmes, tout le bon temps. Les cadeaux que je ferais à mes parents. Comme dans un film noir, genre Melville ou Godard, au fond d'un bar, j'ai touché ma part. Des scalpas et des pascals passés sous la table dans un vieux journal, c'était formidable. 5 bâtons, c'était pas à la part du lion, mais moi j'avais jamais vu autant de pognon. Et pour la petite histoire, ma mère m'a dit d'aller me faire voir. Quand j'ai osé me présenter devant elle, après 1 an sans aucune nouvelle, de ce pognon, elle voulait pas un rond, elle voulait juste son petit garçon. Maman, pardon. Plein d'émotions, maman pardon, plein d'effusions, maman pardon. Merci beaucoup. Johnny, tu n'es pas un ange, ne crois pas que ça me dérange. Jour et nuit je pense à toi, toi tu te souviens de moi au moment où ça t'arrange. Et quand revient le matin, tu t'endors sur mon chagrin. Johnny, tu n'es pas un ange. Johnny, Johnny.